Kusan wayqi panaykuna, allin p'unchay qankunapaq kachun llapa llakichispaq. Kunan p'unchaymi nuqapas kashani ancha kusikuypi, imanaqtinchus qayna p'unchaymi yachasqaykichis hina chaskiykurqani kay ordenación diaconal nisqata nuqapas taytanchispa Diosninchis munakuyninwan. Chay nuqapas llapa llakichista kunan p'unchay mink'arikamukichis, mañaykapuwaychis Diosninchismanta nuqapas ñawpaqllaman puririnaypaq, Diosninchis Tayta Dios siminkunata hinantin llaqtakunaman aparinaypaq wayqi panaykuna. Yachasqaykichis hina wakmantayá kunan p'unchaypis kutiramushallaykutaq munay Diosninchis Taytanchis siminkunata aparikamuspa. Chaymantapas hatunkaray napaykuyta aparichimuykichis kay Voz Católica Frailes Dominicos nisqa ukhumanta pacha wayqi panaykuna. Kunan mast'arisunchis, qhawarisunchis, ima nispan Diosninchis kay Santa Qelqanpi rimapayachawanchis, nuqanchispis iñiyninchis ñawpaqllaman puririnanpaq, iñiyninchis ch'ila ima kananpaq, wayqi panallaykuna. Kunan mast'arisunchis, qhawarisunchis kay Liturgia de la Palabra nisqataq kunan churamanchis kay primero del libro de Reyes, capítulo 19, versículo 4 al 8. Chaypin rikunchis kay profeta Elías nisqata. Paymi kashasqa, pay ishkapakushasqa karan kay Jezabel nisqamanta. Pay tukuy manchakuywan ishkapakusqa karan kay desierto nisqa phawaylla pirishasqa karan, ichaqa mana kallpayuq tarikapuran kaypi llaqta rayqaymanta manchakuymanta ima. Chaysi Elías nisqaqa ashuykusqa karan kay retama nisqa sach'aq urayninpi tiyaykuspa mañaykusqa karan Diosninchismanta aqnata. Taytallay Diosnillay wañuypis nuqamanqa taypamaman manan atiniñachu, manan kanñachu kallpay nispa. Ichaqa chayllamanmi Diosninchis angelninta apachisqa karan, chaymi kay angelqa nisqa karan kay profeta Elías nisqata, hatariy, ama manchakuychu, ñawpaqman puririy nispa nisqa karan, wayqiykuna panaykuna. Chaymi kay profeta Elías nisqaqa aswan puririrqan 40 juntas purisqa karan kay hasta monte de Horeb nisqaman chayanankama. Wayqi panallay, nuqanchistapas imayna kay profeta Elías nisqata pasan sasachakuykuna anchinan mañinpiqa nuqanchistapas kawsayninchispi pasawanchis. Mañinpiqa imaymana sasachakuypiqa tarinchis. Mañinpiqa ninchismi tukuy muchuypi ima kashanchis, tukuy llakikuypi ima tarikunchis, mañinpiqa Diosninchista ninchis, taytallay Diosnillay, wañuypis nuqamanqa taypamaman manan kanñachu nuqapaq solución, manan kanñachu nishun llakikuyñi, nishun nuqa sasachakuyñi nispa mañinpiqa rimanchis riki wayqikuna panaykuna. Chaynay kawsayninchis, imanan sumaqam wayqikuna panaykuna. Ichaqa Diosninchiswan taytanchiswan purispaqa chay sasachakuymantapas ñawpaqllamaya purisunchis. Imaynan kunan Eliasta kay Diosninchis rimapayan, Diosninchista nispa nin hatariy nispa riki, anchinataya kunan p'unchay nuqanchistapas Diosninchis nillawanchistaq. Wayqillay panallay, ima muchuypipisqa qan kunan tarikushanki, ima sasachakuypipish kashanki, mañinpiqa sunquykipi nirankipischa, taytallay Diosnillay wañuypis nuqaman taypamama, manan atiniñachu kitukuy problemaywan, kitukuy sasachakuykunawan nispapischa niranki. Ichaqa ama manchakuychu, Diosninchismi kunan p'unchay qantapas nisunki. Qanta nisunki hatari nispa, ama manchakuychu ñawpaqman puriy, nuqan qanwan kushka purishani nispa niwanchis Diosninchis. Chaykunataya yacharisunchis kay Santa Qelqamanta, munayta nuqanchispas ñawpaqman purinanchispaq, amaya hayk'aqpas chaykunata qunqasunchu. Sapa p'unchay Diosninchisqa rimapayawanchis munay Santa Qelqanpi, sapa p'unchay niwanchis hatari, puriy, ñawpaqman tirari, ama manchakuychu, qanwan kushkan nuqa purishani nispa wayqi panallay. Chayna kaqtinqa hatunkaray napaykuy waqmanta kachun qankunapaq, Diosninchis munayta saminchasunkinchis tukuy imaymana ruwayniykichispi. Nuqawanqa huk domingo kamaña chaypiñayá munayta kay Santa Qhawakunata qhawarillasuntaq, ima nispan hayk'a nispan rimapayawasunchis Diosninchis.